cas de divorce. Adam était fort amoureux, maigre comme un clou, les yeux creux. Son Ève était donc bien heureuse d'être sa belle Ève amoureuse. Mais fiez-vous donc à demain. Un soir, en promenant sa main sur le moins beau torse du monde, sa surprise fut profonde. Il manquait une côte, là. Tiens, que veut dire cela? Se dit Ève, en baissant la tête. Mais comme Ève n'était pas bête, tout d'abord Ève ne fit rien, qu'elle s'en assurait bel et bien. Vous, madame, avec cette mine, qu'avez-vous donc qui vous chagrine? Lui dit Adam le jour suivant. Moi, rien, dit Ève, c'est le vent. Or, le vent donnait sous la plume, contrairement à sa coutume. Un autre eût été dépité, mais comme il avait la gaieté inaltérable de son âge, il s'enfuit à son jardinage, tout comme si de rien n'était. Cependant, Ève s'embêtait, comme s'ennuie une princesse. Il faut, nom de Dieu, que ça cesse, se dit Ève d'un ton tranchant. Je veux le voir, oui, sur le champ. Je dirai, sire, il manque à l'homme une côte. C'est sûr, en somme. En général, ça ne fait rien. Mais ce général, c'est le mien. Il faut donc la lui donner vite. Moi, j'ai mon compte. Ça m'évite de vous importuner. Mais lui n'a pas le sien. C'est un ennui. Ce détail me gâte la fête. Puisque je suis toute parfaite, je viendrai au mari parfait. Il ne peut que dire en effet, ici la femme devint rose. Et s'il dit, prenant mal le chose, ton Adam n'est donc plus tout nu, que lui-même il n'est pas venu, a-t-il sa langue dans sa poche, sur la mèche où le cœur s'accroche, la casquette à n'en plus finir, est-il en train de devenir soutenu? Que répliquerai-je? La femme ici devint de neige. Sitôt qu'Adam fut de retour, Ève passa ses bras autour du cou le plus fort de son monde, et, renversant sa tête blonde, reçut de grands baisers joyeux. Puis fermant à demi les yeux, pas à mieux au rire de sa bouche, elle l'attira vers sa couche, où, commençant à s'incliner, on se mit à se lutiner. Soudain, ah, qu'as-tu là? Fit Ève. Adam parut sortir d'un rêve. Là, mais rien, dit-il. Justement, tu n'as rien, comme c'est charmant. Tu vois, il te manque une côte. Après tout, ce n'est pas ta faute. Tu ne dois pas te tourmenter. Mais sur l'heure, il faut tout quitter. Aller voir le prince et lui dire ce qu'humblement ton cœur désire. Que tu veux ta côte, voilà. Or, pour lui, qu'est-ce que cela? Moins que rien, une bagatelle. Et prenant sa voix d'immortel, alors, monsieur, tout de ce pas. Ève changea de ritournelle, et lorsqu'Adam était sur elle, elle répétait d'un ton las. Pourquoi, dit, et tu m'aimes pas? Puisque ça ne se voit pas, dit Adam. Ça se sent, dit Ève, avec sa voix sifflante et brève. Adam partit à contre-cœur, car dans le fond il avait peur de dire, en cette conjoncture, à l'auteur de la créature, vous avez fait un pas d'éclair, en ratant ma côte, c'est clair. Sa démarche impliquait un blâme, mais il voulait plaire à sa femme. Ève attendit 1h20, bonne minute, il revint. Souriant, la mine attendrie, et baisant sa bouche fleurie, l'étreignant de son bras musclé. Je ne l'ai pas, pourtant je l'ai. Je la tiens bien plus que je t'aime. Sans la voir, je l'ai tout de même. Ève, sentant que ça manquait, toujours, pensa qu'il se moquait. Mais il lui raconta l'histoire qu'il venait d'apprendre, il faut croire, de l'origine de son corps, qu'Ève était sa côte et qu'alors, la chose... Ah, c'est donc ça, dit-elle. Que le jour, oui, je me rappelle,
Nous nous sommes rencontrés dans les parterres dit après, tu m'as, en tendant tes mains franches, dit « Voici la fleur de mes branches, et voilà le fruit de ma chair. En effet, ma chair. Ah, mon cher, j'avais pris, moi, cette parole au figuré, mais j'étais folle. T'avais prise au figuré, moi-même, dit Adam, paré de sa dignité fraîche et close, qui lui prêtait quelque chose, au même ton de maître d'hôtel, déjà suffisamment mortel. Ayant dit un peu comme on tous, ouais, quand la vérité nous pousse, il faut le dire, malgré soi. Je ne peux pas, moi, comme toi, puis tout ce que répondit Ève. La nuit s'en va, le jour se lève, Adam saisit son arrosoir, et ma belle enfant, ce soir, sa belle enfant, pauvre petite, elle, jadis sa favorite, était son enfant, à présent. Quoi, ce n'était pas suffisant, qu'Adam n'eût toujours pas sa côte, à présent c'était de sa faute. Elle en avait les bras cassés, et ce n'était encore assez. Il fallait cette côte absente, qu'elle en parut reconnaissante. Nous, Jésus, tout fut bien changé. Ève prit son air affligé, lorsqu'Adam, parmi les branches, voyait bouder ses formes blanches, et que, ne pouvant s'en passer, il accourait pour l'embrasser, tout rempli d'une envie affreuse. Ah, que je suis donc malheureuse, disait Ève, qui s'affalait. Enfin, un jour qu'Adam parlait d'une voix trop brusque et trop haute. Pourquoi, dis, que t'as pas ta côte? Voyons, vous vous fichez de moi, tu le sais bien. Comment, c'est toi, ma côte, qui se réclame? Ça n'empêche pas, dit la femme, à ta place, j'insisterai. Si je faisais de nouveaux frais, dit Anna, j'aurais trop de honte. Nous avons chacun notre compte. Toi comme moi, tu le sais bien. Et le prince ne nous doit rien. Car nul en termes de boutique ne tient mieux son arithmétique. Ce raisonnement était fort. Ève pourtant n'avait pas tort. Sur ces entrefaites, la femme s'en vint errer, leva l'âme autour de l'arbre défendu. Le serpent s'y trouvait pendu par la queue. Il leva la tête. « Ève, comme vous voilà faite, dit-il en la voyant venir. La pauvre Ève n'y put tenir. Elle lui raconta sa peine, et même fit voir une veine. Le bon vieux en parut navré. « Tiens, dit-il, c'est pourtant vrai. Eh bien, moi, j'ai votre remède, et je veux vous venir en aide, car je sais où tout ça conduit. Écoute-moi, prends de ce fruit. Oh non, dit Ève. Et la défense? Ton prince est meilleur qu'il ne pense. Il ne peut vous faire mourir. Prends cette pomme et va l'offrir à ton mari pour qu'il en mange. Et dis, entre autres choses, l'ange, parfait alors comme des dieux, et en lui plus de vide aux yeux. Bois quelle épine je vous ôte. Ce pauvre Adam aura sa côte. C'était tout ce qu'Ève voulait. Le fruit était là qui parlait. Ève étendit donc sa main blanche et le fit passer de la branche sous sa nuque, dans son chignon. Ève trouva son compagnon, qui dormait étendu sur l'herbe, dans une pose peu superbe, le front obscurci par l'ennui. Ève s'assit auprès de lui. Ève s'empara de la pomme, se tourna du côté de l'homme et la plaçant bien sous son nez, loin de ses regards étonnés. Tiens, regarde, la belle pêche. Pomme, dit-il d'une voix sèche. Pêche, pêche, pomme. Comment, ce fruit d'or d'un rose charmant n'est pas une pomme bien ronde? Voyons, demande à tout le monde. Qui tout le monde? Elle sourit. J'ai dit tout le monde. Et reprit, lui prenant doucement la tête. Eh ouais, c'est une pomme, bête, qui ne comprend pas qu'on voulait t'attraper. Que c'est laid. Pour me punir, mon petit homme, je vais t'en donner de ma pomme. Mais l'éclair de son ongle, lui, qui se perd dans la peau du fruit.
était au temps des cerises, et justement l'effort des brises, qui soufflaient dans les cerisiers, en fit tomber une à leurs pieds. Malheureuse, que vas-tu faire? Cria Adam, rouge de colère, qui soudain a tout deviné. Veut se saisir du fruit damné, mais elle a même trouvé son maître. Je serai seul à la commettre, dit Ève en éloignant ses bras, si hautaine qu'il n'osa pas. Puis, très tranquillement, sans fièvre, Ève met le fruit sur ses lèvres, Ève le mange avec ses dents. L'homme baissa ses yeux ardents, et de ses mains voila sa face. Moi, que voulez-vous que j'y fasse? Dit Ève, c'est mon bon plaisir. Je n'écoute que mon désir, et je le contente sur l'heure. Mieux que vous, qu'a-t-il donc? Il pleure. En voulez-vous? Non, et pourquoi? Vous voyez, j'en mange bien, moi. D'ailleurs, songez qu'après ma faute, nous ne vivrons plus côte à côte. On va nous séparer, c'est sûr. On me l'a dit, par un grand mur. En voulez-vous? Lui, tout en larmes, s'enfonçait, songeant ses charmes dans le royaume de sa voix. Enfin, pour la dernière fois, prenant sa tête qu'Ève couche, en veux-tu, dit, ouvre ta bouche. Et c'est ainsi qu'Adam mangea à peu près tout. Ève déjà, n'en ayant pris qu'une bouchée. Mais Ève eût été bien fâchée, du contraire, pour l'avenir. Il a besoin de devenir Dieu, bien plus que moi, pensait-elle. Quand l'homme nous l'eut baillée belle, tu sais ce qui leur arriva. Le pauvre Adam se retrouva plus bête qu'avant, par sa faute. Car s'il eût su plaindre sa côte, son Ève alors n'eût point péché. De plus, s'il se fût attaché à son prince, du fond de l'âme, s'il n'eût point écouté sa femme, ton cœur a déjà deviné que le Seigneur eût pardonné. Le motif d'Ève, au fond valable, n'ayant pas eu pour détestable, suite à la faute du mari. Lequel plus tard fut bien chéri, et bien dorloté par sa chair. Mais quand, mécontent de la chair, il disait « Je suis trop bon, moi. » Sans doute, dit Ève, toi, t'es un bon bonhomme sur terre, mais tu n'as pas de caractère.